Hodi. Ako si kwa kivagu ndiko uca amatwi nimba ko ari umuntu kwadodo. Mawuzi urambabarira. Karibu muntu. Stare. Umeze neza. Bofu. Mhm. Yangu. Amahoro. Ego karibu cyane. Karibu indani. Mwicare ngaha. Murakoze. Amahoro. Karibu. Murakoze. Bamwe muguma mwiryohera, abandi muguma musa neza. Amatagati. Uwo yaravyamaye. Sivyejo. Nako wa kivagu ndio ugomba wicaye ngaho wicajije imyo ngaho. Ntibona ko twarose umushyitsi ntugenda kwazana ico kunywa. Mawuzi urambabarira. Tuba. Sigaye tuba. Nza kuzana iki? Mubazi nije ubaza. Mugomba nzana iki? Bakuzanira amazi yo kunywa. Mawuzi ahinge nyarugwe. Haragaza kugaruka vuba. Wamubwira ko ashaka nawe ukamenya. Asha. Nayaza. Kumana. Bagusabye amazi yo kunywa, bagusabye indabo yose twe nakumena mu maso. Kwazanya amazi kweli. Subiza handi umviriza mubwira ikintu ushaka gufata. Igico ni kirofa. Kiko mumega afise amasoni n'ibiki? Nta na kimwe. Vuga icyo ushaka para ya. Yego hano. Egera Igirwa hano. Uzagutuma sibyo nzana. Urazi ko utacubaha wewe. Ukozwe mu kajagari gusa. Mawuzi ariko Wowe tetwa. Je sinumva. Ni wowe wize ko amazi ari. Bofu. Ntacyo vyihuse. Akajagari ngaha ndamubwira apange ibintu neza. Iyi sakoshi iba ngaha. Shira mu cyumba. Mawuzi murambabarira. Kandi iyo nesa yanje yerekeye ngaha. Jera mu Arazi cyumba. gutunganya ibintu. Aya masaha wana arakoropa. Yo si subiza aha. Vyo batagutume vyo urabitora. Nta kantu karaburiya. Ndagusaba ubukame mugabo ntiwumva. Ntiwemera. Ne dada mama merewe gute? Shaha. Mama. Amakuru yo muhira mu rugo reka nakijya kirofa ntakwije neza. Ugusaba uzohinduza inzara urabona. Hapa sisi sawa sinkunda ibintu bipika cyane. Ndabonye arutenga. Mama muhira bishasha ubu ndabona warasiye no ku mugabo wawe umeze neza. Mbona bubatse bimeze neza. Ni bon. Ndashimye. Hewe burya rero ndanihuta. Uriko gikomba amaro. Ah, nawe. Bashaka kumutagata. Urukundo niko rumera. Hewe burya ndihuta. Urabona ibintu by'amadekarasema biragoye. Vyakweli? Yo ibintu by'amadekarasema reka reka. Rero gusa nari mfise nk'akajambo kamwe nashaka tuganire. Mu cyubahiro cyanyu nagomba dufashe nk'umunota umwe ndamubwira akantu kari kanzanye kugira kintaha. Dada sister nukuri nta kibazo sante aleze n'umugabo wanje nta na kibazo twavugana yumva. Ibyo bavukana nabyo ntibyirengagize. Nta na kimwe. Be naritangaye mbwezo. Oya nta kibazo. Isange baraleze aleze. Ni utuntu tubiri kandi nk'abavukana urumva nka mama yantumye nk'akantu urumva nyene kaba ari ako mu bavukana. Cenda bize. Ndazazaniye bishasha amakuru mana. Yitwaye. Bebe wihangane. Ucuraba kubera mu mwanya amafasha. Wihangane ndakwinginze. Gamba mwana wa mawe. Ikiyago ndagitegereje numva amakuru nzaniye. Ibi mbonye nibyo numvise ni ku murango cyangwa ndi mu nda. Kubera? Habaye iki? Yesu we. Oya Alice, nukuri ndagusabye. Habaye iki? Vuga mu Kirundi cyumvikana, habaye iki? None niwe usigaye ukubita amakuru. Wowe urangejwe wowe. Hari habaye iki, mwana wa mama? Ushinzwe runo rugo kuraba ibihabera. Ari none wumvise abagabo bangahe? Wewe urageje ubuzima bw'iwanje. Costa, twubahane, unyubahe mu rugo rw'iwanjye. Si wowe ugomba kunyubakira. Si cya gihe muri twiga dushihana. Jewe gusubira muhira ntigikunda, kwitwiga isubira muhira ntigikunda. Ariko Alice, urahemukiye mama nabo muvukana. Ari nk'iri baramboneye ku mutemere ngaho iwanyu, nka mama abonye ibintu nk'ibi yoca kuvuma. Okay, ufise amarira ari hafi. Alice, nabahe bazimu baguteye wewe? Hari ibuka Alice ko ndi mukuru wawe. Alice, agahinda ngize, mama byamumerera gute, Alice? Umviriza, twumvikane. Evode, Evode! Sabwe, mabuja. Zana ico giseke mu mwumvikano, utore ibyawe usohoke, ubandanye muhira. Nyaruka nicyo giseke wa musazi. Umugabo nk'uyu utuma amazi akazana indobo yuzuye, uwe wamushobora? Ari wewe, ari we Costa, ari nkuru gutira amatwi yawe umve neza. Ari wewe, umugabo nk'iki kivagundu, uyu musazi gipfamatwi, wamushobora? Wamushobora? Zana agafuniko. Aheruka gusara ntakomeye n'umusazi urya ngene gihenahena. Va imbere, so subira hariya, subira hariya. Nukuri ndakwinginze, uge usohoke buke buke, usubire wazananye pana mu rugo iwanje. Ara urabona agasuzuguro uza kunganza mu rugo iwanje wewe. Mbe muko kumenga wama imisi yose mu mutima wiwawe nta migambi ufise? Cembo umengo nta uri umuntu atagira imigambi. Bavima, burya imigambi nyene tuba tuyifise, gusa nuko ibiri nyene mu mutima hariho buri muntu uwo ari we wese adashobora gushika. Reka n'imigambi nyene iyo badashika, ariko ma nuko muba muriko muragomba muguma mugwanira amasafuriya, irya n'amarezi iminsi yose. Nawe kubera ko udashobora kurondera urugo ngo ugende, eh? Canke uguma ugomba kuguma ngaha kugira ngo ugume mu nzu kwa so ntuzohave? N'abatamakazi basigaye baronka abagabo. Wewe vyagenze gute ngo ntibakuroze? Je sindabitahura. Ntabwo nibaza ko abandi basigaye, gusa urugo rutangwa n'Imana. Nimba abatamakazi barishika bakaronka ingo, natwe igihe cyacu ntikiragera. Ni ukugenda shahu, iyashu ikagabanuka. Ni ukuvuga mwirirwa muryamye ngaha udutebe nasanze ntiraba umwanya wose, ni ukuguma muryamye. Raba n'udukuse tuja twaramaze gusaza. Iraba usanga baryamye, nta na rimwe ndabona je bicaye. Reka mama, burya umwana azovamo ikintu mubona kare. Basi wogira inzobe nk'iyo, ukagira n'ubwenge bwo kwiyumvira, ukamenya ko ahatari iwawe. Hari igihe bibaza ko bazorongorerwa hanyene. Abavyeyi baragorwa n'ukuri kw'Imana. Nyene tuguhomvye, ugiye mu rugo niho ibintu vyogenda neza. Ararufise gasha, nivyo vyiyumvira nabifise. None imisore yaroye ntikubona? Sindavyumva, sindanabitahura. Abantu bafise n'abakobwa b'inzobe baragorwa n'ukuri. None abahungu ntibakubona, Kugira ngo ukuri yashu ngaha, erega iyi nzu ni ntoya, sinoyibanamwo n'abanje ngo nongere ndayibanemo na mwebwe. Mwebwe harageze ko musohoka, hama nifatire neza umutama. Je sinzi ingene mumeze. Mama, uhumure, aha niho twavukiye, ni naho twakuriye. Nta kintu na kimwe kiriko kiratwirukanza ku buryo ngo twakwihutira kuja ku bagabo uko bikenewe. Ahubwo je ndiko ndatangara, sinzi ukuntu mufata. Guhitamo kuba uwo mwobana cyangwa muzokubakana, je kuri jewe sindabifata nk'ikintu gitoya, ahubwo ndabifata nk'ikintu gikuru. Nta kintu na kimwe muzonkorera cotuma afata décision yo kuja kubaka ntabishatse. Uvuze ngo nta kintu na kimwe nzogukorera co gutuma utava ngaha. Wewe urindira gatoya gusa, ntiwumva ko uryatuye rizogukora, ico ndakikwemereye. Mama, mureke, iyo myaka azoyicuza. Iyo myaka uriko uratakaza kugenda uzoyicuza nabi. Wowe ivyo uriko uravuga ndabitahura, déjà namenye ntaramera kuvuga ibintu ibyo ari byo byose ni sawa. Wumvise, mama? Wumvise? Harimo n'agasuzuguro. Rero kinakwereka rero ko n'umukobwa na gayana, icyo nicyo kinyereka ko n'abahungu bose bagiye kukuresha. Uraba amenyo, mara ukaraba hehe, mara ukaraba ubugufi bwembamba, uzosazira hanze uraba. Ceceka, ceceka! Urazi ko nakuzanye mu mugongo. Wewe nta kintu na kimwe ufise co kuvuga hano. Wewe undekere gusa, akazi ndakikorera. Ikindi naco, mbega aho ndinda nsarara nsaba ye sinamaze kurushikamo? So ntiyanzanye kubera ankeneye. Rindira, n'abandi nzobazana. Natwe twari tugukeneye, ariko kandi mu mbaga nimba ndababwiye nabi, ntabwo nari ngamije kubabwira nabi. Ariko rero kuva uyu munsi ndakuvuniye akagohe: rondera umugabo. Imyaka ni iyi nyene, uzohava usanga imvi zameze wibaza ngo uracari muto. Ni ndi ndacari muto, nibwo butindi mwana. Ubimenye, kuva uyu munsi urondera ingene ushobora kuronka urugo rw'iwawe. Kandi ukobeje nandi nyamba ubona misosi ni spaghetti biza ku meza, utazi ingene vyarondewe, ibintu uzokwama urabibona, hazagera igihe bihinduke. Mama, reka kwisaraza, mureke yangazi iyo nda ngaha anya no kwishinga yongereza inzobe gusa. Abo bahungu bakeneye abantu bafise imigambi mu mutwe, apana abantu baguma basamye. Wabonye ko kurya aribyo bikwiye gutora kabisi. Nzotora kabiri ukiri ngaha. Wewe narabibonye, nawe nta kabiri nzotora ukiri ngaha, bamugabanuka. Tekana, nije narura. We gira amahoro. Turangirira isahani y'iwanje, mama, nshirire ukwanjye, kuko ukuntu ntarya n'umwoyo umwoyo. Tekana mwana, nije narura. Iyi mitsi nayo n'aya magufa bizosubirana. We nurindire kazoba nije narura. Ega twarose umugabo mu bosi, ije narose mu papa. Uyu mupapa afise akanoti. Reka, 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 nararungurutse. Ah, ubaza ko nakuzanye aho uzomerererwa nabi? Reka mwana, tekane. Amenyo Tekane. aragutwenga ari ayawe. None nka wewe, ku myaka ufise nuko ungana, utari bwavyibone, aha wiyumviye ko ushitse ngaha muri runo rugo ariho uzosha uvyibuha? Ahubwo namenye ugiye kuyamera, si ukuvyibuha gusa. Ziba sheshe y'umukobwa ngene gasa kare kuri urupeya. Urabona ukiri umwana, uzuravyumviriza, uzomwereka shenzi. Ah. Genda, genda, uraraba ivyo ufasha hariya aye, urondere ibyo bariko barateka, mufashanye, urabe ntibave badushire. Urabona ko abo bantu abo bana batanguye kutugirira nabi, bazoba badushiramwo n'ivyo turya bitagira akamaro. Yabwa ye ha. Ko mbona urushe, uhangayitse mu gihe na bofu wawe? Abashinwa baza kuntoreze, nzojayo. Kandi Ababirigi baraje ejo. Reka sha, aha ndagiye. Ntiwumva ko agwaye? Aragwaye. Mu gihe he none? Ndamujanye kwa muganga. Ndaseka. Mugiye mu bihe bitaro? Nta by'ibitaro, ngiye mu masengesho. Wumva ibyo agwaye ari byo mu bitaro? Sawa, Imana ibafashe pe. Ndabona urarushe cyane, Imana igufashe kweza. Urakoze sha. Konsi. Urabona ko urushe cyane kandi umeze nabi, ushobora kugira ikibazo niyonda. Jewe ibyabaye byose ntari pe, nubwo namushabye ko ndumva ndakugiriye impuhwe. Ndakwinginze usubire muhira, hama je ndamutware mu masengesho ko yahora asenga. Ndahazi nanjye niho senga, kandi Imana bavuganye nanjye ndayizi. Aho yarageze naho ndahazi. Ndagusabe unyizere ndamutware. Wa mukobwa wawe afise ingwara butasobanukiwe neza. Abavietnam bamaze gushika Kandi ikindi nacyo, siniteguye, sinzi ko ino musakira canke akirejo. Kandi nanjye intumbero nafashe niyo kumugwaza mpaka akiza. Nugira ikibazo nanjye nzohana, sibyo? Reka nje ndamutware mu rusengero, nanjye niho asengera ko twaruze gusenga hamwe. Oya, nta kibazo, nubwo mara iminsi 2, 3, 7, igihe kintu cyo ko cyongana cyo cyose, noba ndahari ku bwawe pe. Urabona nawe ngene umeze, nyizere pe. Imana iguhe umugisha. Amen. Umviriza, agakira umunzanire, akizejo umunzanire. Aha ndagenda yuko noruhuka gace ndarusha. Ni ukuri, genda ndusha ndamukuzanira. Kandi Abahindi bagomba baze ko ndabona bakora. Ahubwo sorry kwanza, nishinze tuganira ndakuganiriza ndanibagira. Ndabaza Imana iki? Sha. Jewe ikibazo mfise si ico kunywa cyangwa si ico kurya. Ikibazo mfise ni kimwe umva kintontoje mu mutima wanje. Aho ngeze ubu tuvugana, numva umutima uri mu kirere. Eva, ivyabaye vyaramaze kurengana, ubu warakize, umeze neza. Ahubwo no gushimira Imana yakurokoye ugakira. Sinumva ko hari ikindi kibazo wogira. Ahubwo ikintu numva womfasha nuko numva ivyo nje kukubarira nobivuga ariko nafukame. Unyemerere. Oya Eva, vuga. Oya, reka mfukame kuko na Icara umbwire, n'ubwoba wicaye ndashobora kuvyumva. Ivyo bintu ntabwo ari vyiza. Umviriza, ahubwo umviriza icyo ndakubarira. Jewe ngiye gusaba imbabazi. Naragize amakosa menshi, ndakubabariza umutima wawe gushikaho ndagutuntuza. Ikintu iyo cambayeko, urabona ko nagwaye ndagira kure ku makosa yavuyeko. Naragucumuyeko, ncumura no ku Mana yanje. Rero ikintu mbona, nje gusaba imbabazi, usubire unyemerere tubandanye urukundo rwacu. Eva, icara rero ndakubwira. By'ukuri narakubabariye kandi cane bivuye no ku mutima. Ni nayo mpamvu mu bibazo wariko urabamwo twari kumwe, niko nari namaze kukubabarira. Gusa wumve utuje, utekanye, wiyakire mu mutima wawe, wumve ko imbabazi nakubabariye atari izo gusubirana je nawe, kuko vyaramaze kurengana. Mfasha n'ukuri, usubire unyemerere dusubire twubake rugume. Ujya mu dayimoni yanteye bijya nibaza ko kubw'amasengesho yakozwe yapfuye, atapfuye nawe yarazezengeye. Shera unkundiro n'igisabo. Umva basi ndakubarire. Erega je simvuga ngo ndakwanga, nta nubwo nigeze ndakwanga na gatoya. Ahubwo ibyabaye. Nivyo vyatumye tudasubira kubana. Mama w'ujya mugore wawe ubu asigaye areka mama wanje ngaha muri runo rugo, niwe ari umugore wa papa. Hama nawe uca ugaruka muvanye n'umukobwa wiwe, ucongera ubane nanje. Twaba turi mu nkinamico, ivyo ni biki twaba turi? Oya, si nkinamico chérie, unyumvirize. Urya yitwa mama wawe, siwe yakureze. Urazi ko warezwe na papa wawe. Indahiro ivuga wambaye ukuboko kugira ngo Urya si mama wawe, urya siwe yakureze, warezwe na papa wawe. Ico mbona nuko wonyemerera, ndakwinginze, please. Nibaze ko ikindi nakubariye, ivyo ntivyokunda, nta naho vyonaba, nta umva, bikure no mu mutwe wawe. He. Ndakwinginze nukuri, unyemerere twongere dusubire twibuke vya bihe. Ariko n'umuntu w'umugabo yemera afukame biherere ngaho. Erega mwana we, nawe nifuza umukwe, nkaba ndabishashaye kandi ndabihahamiye kugira ndabe ko nawe woronka urugo rw'iwawe. Sinakubwiye yuko atari vyiza kurondera abantu b'abagabo, bica bigereka ko uca uja kurondera umukwe wanje. Uwo vyanse nuko babana n'umwana wanje, nico gituma ntashaka yuko uvugana n'abantu b'abagabo. Bari kurondera umuntu w'umusore akingana na wewe, none kweri ugaca uja kurondera umukwe wanje, urugo rwiwe rwananiranye. Erega mwananje, akananiye umwe na wundi karamutamye, kandi inkoni yakubise mukebe bayirenza urugo. Umukobwa nk'uwundi we ntavyo uzoshobora, urya mugabo we ntawe woshobora. Aho rero urindiriye ngo uzoje kuraba izobera indani, uzogira ingorane utakironka ingene uvayo. Abasore baruzuye, niwitonde. Mama, ivyo uvuga nkuko ndavyumva kandi ndawutahura. Erega nk'umuvyeyi ntabwo wari kureka kuvugira umwana wawe. Ikindi naco nakubarira, je n'urya muhungu twakundanye kuva kera cane, twakundanye kuva kera cane. Hageze aho ashaka kubaka, nanje ntarashikana indoto za papa, mbona ko nakwiye kuja kubaka, nkwiye kumanza kurindira kugira ngo manze nuzuze indoto z'umuvyeyi wanje. Niyo mpamvu nabivuyemo. Ariko kimwe gusa, nayo ifise isezerano n'Imana yuko ivyo nzokora vyose ugere bazombera umugabo wanje. Ku vyabaye vyose bakabana bakavana, je ku bwanje ndabifata nk'umugambi w'Imana. Aha, ko atavyara ugiye kugira iki? Kuzokwicwa n'akabonge, kutagira ikibondo mu mugongo, uzi nawe ngo ni ibindi bintu ugiye kuronderayo. Na nubwo n'urukundo rwinshi ushatse kunyereka, canke n'ukuntu uba ngomba ntwagwe n'uwahoze ari umugabo w'umukobwa wawe. Umva, ivyo ndiko ndakubwira ntuvyemera, binyereka ko jewe ndi umunegativiste, ndi umunegativiste jewe. Noneho reka nkubwize ukuri, kuva ushika muri runo rugo nta bintu bizima nigeze ndakumvaho, nta n'urukundo runarenze wigeze unanyereka. Iryo jambo iyo rimbwira papa nari kubanguka kuryumva, ariko nimba rimbwiye wewe, by'ukuri ndizeza umutima wanje ko atarukundo rurimo. Kandi ikindi naco, ujye dufitaniye isezerano, uwo bari bo ari we wese nicokunda, kuko ku mahitamo yo kubaka ni jewe nyene nicagurira, kuko nivyo nzoba ngiye kubana nawe. Si papa, si wewe, si mutoyi wanje, sinde azoba agiye kubaka, nje nzoba ngiye kubakana nawe. Uko ndeha nuko ngana, uremeza yuko jewe ndakwanga, ndakubwira ibitokubaka kugira ngo ubeho neza. Ubu waranciyemo rero, waranciye munsi, urabona uti uyu muntu nta ciza yo mpanura. Ariko rero Oya, si ukuvuga ngo nta cyiza no uwo mpanura. Sawa, genda uzokwibonerako. Ariko ico ndakubariye coco, sinze mbona akaguru ukwepesha ngaha ngo ugarutse hano. Numva ko ndiko ndakubwira ukanka kumva. Sinze mbona akaguru uza kuduza ngaho kuri escalier. Uriko uraza ngo uje ngo kwa so na nyoko. Humura, ndi moto sindigita, ndizera ko biri kose bizogenda neza. Umugabo n'umwana w'ubundi sha. Ewe megetwa, ndi ngaha nzoba mbona. Edari, genda urabizi urakora mu gikoni. Ndumva nihiye bisa ngaho muryamye. Genda hariya. Cyangwa ngaha. Nzokumvira abandi, urareka kunyumvira naraguteye igisi.